Митрофан Захарович Мартынов Уол Дуолан бухатыыр Былыргы дьыл быһылааннаах мындаатыгар, урукку үйэ охсуһуулаах уорҕатыгар, ааспыт үйэ алдьархайдаах анарааҥҥы өттүгэр, уста сылдьар уу долгун муора үрүт өттүгэр өйдөөн көрдөххө, сири ийэ хотун хайдах сибиэтирэн үөскээбитин сыҥайан көрдөххө, билиитэ таас биттэхтэнэн, сып-таас сыттыктанан, өлбөт ыҥар балык өһүөлэнэн, тут балык тулурданан, хатыыс балык хараҕаланан, кыһыл кумах кыбытыыланан, аҕа кумах ардаайданан, туой буор тумалланан, халыҥ буор хаххаланан, күөх түһэр син кырыстанан, күөгэйэ үллэн көһүннэ. Тымныы хайа үрдүгэр тыл иччитэ тыһы күөгэс кыыл буолан, тулаайах кулун курдук тула толугураччы көрөн турдахха, туллар муора туулаламмыт, сүллэр өрүс сүрүннэммит, итии муора эккиннэммит, тоҥ муора тулуурдаммыт, буор хайа моой туруктаммыт, таас хайа дьайыҥнаммыт, кыттыс хайа кытыыламмыт. Ол кэлин өттүгэр ортотунан одуулаан турдахха, бэс үрэх мэтириэттэммит, от үрэх ойууламмыт, сиик үрэх сибиэтирбит. Ортотунан көрдөххө, унаҕай-манаҕай утум-ситим улуу дойдулар уорҕалара оҥолдьуйан көһүннэҕэ. Кытыыта биллибэтэх кырах мэччирэҥ дойдулар, тулата көстүбэтэх, туората биллибэтэх добун үтүө дойдулар турталыдьыйан көһүннүлэр. Дьэллик түбэтин тэбэр булуҥун диэки тэһэ көрөн тиийдэххэ, бата көрөн баран истэххэ, курбуу дьирбий кудай-хадай киинигэр холоон көрдөххө, дуолаҕа булгунньах өрө үллэн тахсыбытын саҕа, буордаах булгунньах дьиэ өрө үллэн көһүннэ. Ортотунан курааннаах, уһун улахан ураалаах эбит. Төгүрүйбүт төгүрүйэн көрдөххө, дьөлүттээх түннүктэрдээх, хаамыылаах, хара дьоруо аттаах киһи хардары хаамтаран ааспыт халыар таас тэргэн хабыллан көһүннэ. Одуулаан көрөн турдахха, маҥнай көрдөххө, өй холоттон, омук аарыттан одьунаас бэрдэ, уһурҕах атын, олбуйдун диэннэр ойуулаан-оһуордаан уон тарбахтаах одьунааһа уостаах сэргэ оҥорбуттар. Тоҕус арыы чулуу туттан дойду курдук сурахтааҕа, чучуран бэрдин аҕалан туҥайдыннар диэн тоҕус уостаах дуолаҕа мас сэргэни туруору анньан түһэрбиттэр. Үрүт өттүгэр үс сүүмэх кылы кыбыппыттар, алын өттүгэр алта сүүмэх кылы акылаат бырахпыттар үһү. Дьиппэ хаан дьиэтин диэки тэгэлэччи хааман тиийэн, чинчийэн көрдөххө, балаҕан ыыспатыгар аан алаһатын анныгар, өйдөөн көрдөххө, өһүөннээх былытым өрүкүйэн күүрэ турарын курдук, үрдүк нөрүөн күүлэтин иһигэр өҥөс гынан көрдөххө, хагдан эһэ тириитэ хаппахтаах, халыҥ мас халҕаннаах, халбарыччы тардан көрдөххө, буруйдаах киһи бокуолунан буолуо суох, айыылаах киһи андаҕайан атыллыа суох көрүҥнээх, атыыр оҕус үллэ-балла тоҥот сытарын курдук, суо хаан боруогунан атырдьах уҥуохтаах атыллан киирэн, аан маҥнай көрө киирэргэ маҥан сылгы балааҥҥа батыллаан, бадарааҥҥа батыллаан, бадьаралыы тэбинэн турарын курдук, иирээки киһи саабылаланан батаһынан, иннинэн-кэннинэн баһын атаҕын баһыта сынньан кэбиспит курдук бадьара маҥан остуол матарыйа туолан көһүннэ. Үрүт өттүн өйдүөн көрдөххө, куччугуй чүөппэ холбойо уолан түспүтүн курааннаах мас тэриэккэ олорор. Саха киһи муус харбыыр күрдьэҕин булгу тутан баран умсары барыахпыт курдук мас хамыйах сытар эбит. Кэтэҕэриин өттүн кэриччи көрдөххө, кириэстэнэри килбэччи билбэтэх тойон өһүөтүн баҕан диэки чолос гынан көрдөххө, тохсунары тутук билбэтэх эбит. Хаҥас диэки өттүн хайыһан көрдөххө, алаадьы алаас сыһыы чиэппэрин саҕа түннүктээх, аҕыс муннуктаах талла маҥан холбуктан тарайа туоллан мөкөһүннэ. Тоҕус курдуулаах моҕол ураһа саҕа буох оһох убайан тиҥкинии турар. Иһирэх иччитэ, туһааннаах тойоно барахсан ыа чуппа киһитэ ханна олорор эбит диэн, хаҥас уҥа өттүттэн кэриччи көрдөххө, кэтэҕэриин ороҥҥо киһиттэн киининэн ордук, урааҥхайтан ураҕаһынан ордук олорор эбит. Кэпсиэ диэххэ кэрээннээх киһи эбит, тугу биллиҥ диэххэ дьулааннаах киһи эбит. Дьүһүн бараан дьүүссүнэ хаан-чаҕаан сэбэрэтэ хайдах эбит диэн уһат уулуҥнаах урааҥхай уола кэлэн одуулаан көрдөҕүнэ, уллуҥаҕын хараҕыттан улан ньууругар диэри сырайдаах хараҕын сыаналаан, уостуох тииһин одуулаан көрдөххө, сыалыйалаах тиит курдук сырайдаах эбит. Сууламмыт тиит кэччиин курдук сотолоох эбит. Уолаах тиит курдук уллуктаах, биэс былаастаах, бэрт өтүү тиийбэнигэр бииллээх, алта былаастаах, албан хатыс тиийбэтинэн дьара бууруй сыарыаннаах, үс быластаах, өргөн көнтөс тиийбэтинэн өтөгөр түөстээх. Хаардаах от саҕа хырынньыллыых, түстээх от саҕа дүгдүрүн төбөлөөх, кэбиһиилээх от саҕа кири-килтигир кэтэхтээх, сэттэ чиэппэр атаххар итилэри нэлэмэн нэдэстээх, тоҕус харыс таххар толору ньоломон ньуурдаах, ааллыылаах иһэҥэ саҕа икки арыла чэлгиэн харахтаах, көҕүс көҕө көрүҥнээх, бас бөҕө барааннаах эбит. Кырдьык да, бухатыыр киһи мосуона мосуоннаах эбит, модьу соҕус сүүстээх, будьур курдук баттахтаах, булгунньах курдук моонньоох, холуо курдук модьу улахан сутуруктаах, мосуон эмиэй туттубут киһи олорор эбит. Сыаналаан көрдөххө, сырҕан эһэ сырайа сырайдаах тула көрдөххө, торҕон бөҕө, ньуур ньуурдаах чинчийэн көрдөххө, тиигэрэ кыла, ньиэмэтэ ньиэмэттээх, кутталлаах уот курдук кутталлаах, дьуухха уу курдук дьууннаах киһи олорор эбит. Көрөр бөҕө сымарханнаах, истэр бөҕө кутталлаах киһи олорор эбит. Маннык бэйэлээх киһини атыырдаан ахталыйан оҥорбут айыы дьөһөгөйө буолбут. Аар тойон аҕата аал уотугар киирэн аргынньахтаан, арбы-сарбы түһэн олороро. Ханна эбит диэн көрдөххө, адьас биллибэт эбит. Итинник бэйэлээх киһини үннэн хайдах төрөппүт, күүгээннээх ытыстаах, көлөһүннээх сүстээх, көйгөрөр истээх, көҕүөр эмиийдээх, көрөр үтүөлээх түгэй хотун ийэтэ. Күнү көрдөрбүтэ, ханна көҥү түһэн, олорор диэн көрдөххө, көстүбэт эбит. Маннык бэйэлээх киһи истиҥ тылын кэпсэтэр, иһирэх майгытын билсиһэр эдэр саастаах. Эркэ саһыл кииннээх, итии болгуо эттээх, ичигэс тыыннаах. Эдэр ойоҕо диэн ханна илин-кэлин өттүгэр эккэлэһэ олороруй диэн эргиччи көрбүт иһин эмиэ биллибэт. Маннык бэйэлээх киһи сотоҕо охсор, сорук буллур уолаттара ханна туста, дуодарыһа сылдьалларый диэн тула көрдөххө тутук биллибэт. Харыга охсор хамначчыт кыргыттара ханна атах тэпсэн аччарыһа сылдьалларый диэн көрбүт иһин адьас суох эбит. Улуу дойдуга ох курдук туруору түһэн дойдуламмыт эбит. Сиртэн ситии саҕа ситимэ биллибэт, халлаантан сап саҕа тардыылыга биллибэт. Дойдуттан туһах саҕа туймуута суох үөскээбитэ үһү. Ити гынан баран санаа бөҕө мөкүлээх, саҥ бөҕө куһаҕаннаах киһи үһү. Ити гынан баран мин обургу үөһээ дойдуттан түспүтүм буоллар, төбөм оройугар түөрт тутум курааннаах, чэй муус салҕаһыннаах буолуом этэ. Алларааҕы дойдуттан аттаан тахсыбытым эбитэ буоллар үрүт өгүүрбэт үс тутум курааннаах, чой таас салҕаһыннаах буолуом этэ. Сир хотун сирэйэ тииҥ тиҥилэҕин саҕа эрдэҕиттэн үөскээммин, сир ийэ хотону тилэхпинэн чэччилэн тэҥҥиттин инэтэнэр эбит. Халлаан хотуну тубут таба кулгааҕын саҕа эрдэҕиттэн үөскээммин, кэтэхпинэн киэптээн кэҥэттэн ини диэн сир хотун кулукалаах буоллар, суоруна таас курдук холоруктата оонньуом этэ дэнэр эбит. Халлаан хотун тутаахтааҕа буоллар, үрүт өттүн алын гыныам этэ, алын өттүн урут гына эргитэн көрө туруом этэ диэн үһү. Былыттаах күн буоллаҕына, быһыйалана сатыыр эбит, халлаан күн буоллаҕына, хардаҕастана сатыыр эбит. Уот туос гыннаҕына, ураҕастанан ордоотуур, маһа тас гыннаҕына, баалканан малдьатыгар киһи эбит. Мин обургу этэр тылым сэтигэр, саныы санаам ыараханыгар, айан халдьык ааппар, суол үҥсүүр сурахпар, ыарахан ыа чыппа бэйэбэр сир хотун сиксигэр силлинэйдээҕэ эбитэ буоллар, буор хотун муннугар буойуннааҕа буоллар, мин обургуну кэлэннэр тарбаҕым хаанын тарҕаныах этилэр, имим хаанын эриэриэх этилэр, баттыалаатар матайбат, үктээтэр өҕүллүбэт, тиҥилэхтээтэр ньиргийбэт, Кыланнар кыбырыттыбат, хаһырдар хамнаабат, сэттэ биттэхтээх нэс үөттүгэн түһэҕин алын өттүгэр олохтоох адылҕа курдук тыҥырахтаах, арбыйа курдук аһыылаах, анньыы курдук тумустаах, ардай сырайдаах, арсыын бытыктаах ап-чаадай бииһин аймаҕа Амтыын Титириис аҕыс сибиэтин ааттааҕыттан тахсаннар көлүөһэ тимир сүһүөхпүн көннөрүөх этилэр. Бааллара эбитэ буоллар, көхсүм чөл хаанын сылытаннар, чэгиэн эппин тэһэннэр дьэҥкир уҥуохпун тиҥиктиэх этилэр. Суох эбит буоллахтара. Үөгүлээтэр өгдьөрдьүйбэт үс хаттыгастаах үрдүк өндүр халлаан үрүт өттүгэр олохтоох, үөгүлэһэн кэпсэтэр киһилээх, өмүрэн саҥарар дьахтардаах өһүргэс төрдө үс дьүлүргэн биис ууһун аймаҕын үтүөлэрэ баар эбитэ буоллар. Үрдүк өҥөр ааппар, үтүө туйгун сурахпар өҥүйэлээн түһэннэр үлтү хампы сынньан үрүҥ-хара тойукпун тутуо этилэр. Аҥаардастыы ааҕынан, кэлтэгийдии киэбирэн, соҕотоҕун сураҕыран, суоһуран олорбута үһү. Маннык бэйэлээх киһи хайдах аан дойдуга аатыран олорор эбитэ оҕолоор диэн босхо бастаан боҕуйа сүһүөхтээх, буор кулун куттаах бороҥ урааҥхай киһи кэлэн суоһарҕана сылдьан Сураан көрдөҕүнэ туорахтан туоһулаһан, суортан сураһан, хайа ааттаах Сибиэт хотуҥҥа олорор эбит оҕолоор диэн, үтүө үксэл дойдутун өҥ халата хайдах эбит оҕолоор диэн, хатан харахтаах сытыы тыллаах сыаналаан көрөн турдаҕына, тобураҕы тохтоппотох, долгуну сытыарбатах чуккуман маҥан дойдутун тула көрөн турдахха, кырдьаҕас дьоннор кытыыта тоҕо биллибэтэй доҕонук диэн Кыталык кыылы сэттэ хонукка баайаннар кыадаҥдалаах буолаарай, кыһыл чиэрбэни хантан кыаппастар эбит диэннэр кыйдаан көрбүттэр үһү. Кыһыл чиэрбэти кыадаҥдаттан булан кыаппастыбакка чыпчыран охтубут үһү. Ол иһин Кыйдыман дойду диэн ааттаабыттар үһү. Толкуйдаах оҕонньоттор туруйа кыылы 9 хонукка баайан бараннар, токур чиэрбэни дуондараттан булан туруору ыйыстан туоруур эбит дуо диэн доҕону ыытан кээспиттэрэ, токур чиэрбэни туруору ыйыстыбакка чолоччу ыран охтор дойдута буолар эбит. Уҥуоргута тоҕо биллибэтэ диэннэр уһун чуумпур сотолоох одьолотон көрөр одууһут идэлээх уолан киһини одуулатан көрбүттэр, кытыыта тоҕо биллибэт диэн кылар харахтаах кындыгыр быһыылаах кыыс дьахтары кыҥатан көрдөрбүттэр, арҕаа өттүн көрдөххө алталаах адьырҕа кыылым арҕаҕыттан быган аҥаҕаһын килэтэн, арҕаһын түүтүн күүрдэн ардыргыы олорорун курдук арбай харыты адаарыйан көһүннэ. Ааттаах атыыр оҕустар анньыһан туралларын курдук араҕас хайа адаарыйан көһүннэ. Хотугу өттүн холоруктанан көрдөххө, кугас атыырдары холбуу тутан кэбиспиттии, хололоһо туралларын курдук, курук хара тыалар, кубалаҥ маҥан хайалар хоруоххаһан көһүннүлэр. Илин өттүн диэки эргитэн көрдөххө, эмтэр-тэмтэр дабыдаллаах, иҥнэ бадаар тыҥырахтаах, иэҕиилээх тумустаах, эрилкэй харахтаах, эбир талан өҥнөөх элиэ кыылым эрбийэтин туора тардан кэбиспит курдук, эбир хараты иҥкэрсийэн көһүннэ. Соҕуруу өттүн супту көрөн турдахха, сур бөрө кыыллар суоһурҕаһа олороллорун курдук, субан хара хайалар суксуруһан көһүннүлэр. Суор кыыл хотоҕойун тиэрэ таппыт курдук соҥурах хара тыалара субуруһан көһүннүлэр. Ол алын өттүн диэки дьөссө өйдөөн көрдөххө, аныгылыы холоотоххо, ханыы мааны дьахталлар хааман халытан иһэллэрин курдук, хатыҥ аабы халыйан көһүннэ. Талыы мааны дьахталлар таҥнан налыйан туралларын курдук талах арыы налыйан көһүннэ. Ыал оҕото ыалга сассан ыдарыһан иһэрин курдук ыарҕа айаан ыргыллан көһүннэ. Ол бэтэрээ өттүн биһирэхтээн көрдөххө, үс салаалаах үкэр күөх от үтүө киһини өттүгүн баһаҕынан кураҥнаах өрүкүйэ өрүкүйэ үүнэн тахсыбыт, үүт силбиктэнэн көстүбүт аҕыс салаалаах ача күөх от арыы силбиктэнэн алталаах аты албарай кээһэринэн кураҥнанан арҕара үүнэн тахсыбыт эбит. Бай доҕоор, тугуттан маннык дойдунуй диэн улуу дойдутун одууластым, улуу дойдутун ортотугар ордук мастаах эбит, киэҥ дойдутун киэлитигэр кэрэ мастаах эбит. Синийэн көрөн турдахха, үс саһаан үрдүктээх, 40 саһаан төгүрүмтэлээх, дуолаҕа булгунньах өрө үүнэн үөскээн тахсыбыт эбит. Ити тахсыбытын өйдөөн көрөн турдахха, үс илии кураҥнаах, үрүҥ илэ туостаах эбит. Түөрт илии холобурдаах, кыһыл илэтик хатырыктаах, бай ыал далбар чабычаҕын сиксигиттэн ыйаабыт курдук далбарыттаҕа сибиридэхтээх чороон ымайаны ыт атаҕыттан таҥнары ыйаабыт курдук лоһуор көмүс туораахтаах эбит. Сиргэ тиийэр синньэ нэлэр сиэллэммит буорга тиийэр мотуок солко мутуктаммыт аҕыс салаалаах аар курдук хатан өрө үүнэн үөскээн тахсыбыт эбит. Аан дойдуга анабыллаах мас ала чахчы үүммүт эбит, ийэ дойдуга итэҕэллээх ийэ мас буолан үөскээбит эбит. Былыр маҥнай сир ийэ хотун үрдүттэн үүнэн тахсыбытын көрбүт үтүө кырдьаҕастар өстөрүттэн иһиттэххэ, үөһээ диэки өрө көрөн таһаардахха элбэх сулус эркиннээх, кыра сулус кыранньыыстаах, бараҥ сулус мөҥүөрэлээх, үгүс сулус үрүттээх өндөр маҥан халлаан диэки өрө үүнэн тахсыбыт. Үөһээҥҥи дойдуга үйэлээх саастаммыт үтүө төлкөлөммүт, үүт-таас үктэллээх, үрүмэтийбит үүт чөллөрүйэн көлүйэлээх, өлбөт мэҥэ уута утахтаах, үс өрүөл аанньал доҕуһуоллаах, үһүллүбүт төлкөлөөх, көтүллүбүт дьүүллээх, көспөтөх сокуоннаах, күн уота чүмэчилээх, ый уота манаардаах, үгүс норуоту уһуйбут Үрүҥ Айыы Тойон үс үктэл таас олоҕун өтөрү үүнэн тахсыбыт үһү. Айыыһыт адаҕыйар аҕыс мойбордоох аар баҕах сэргэтин алын боҕулуоругар тиийэн ааспыта үһү. Маны тахсан биир бириэмэҕэ өйдөөн-өҥөйөн көрөн баран, эмиэ даҕаны, доҕоор, тамахтыыр дьайдаах, хоххоруур куордаах, кэхтэр киһилээх, төрөөн төннөр сүөһүлээх, өлбөт үөннээх, быстыбат быдьардаах, устан барар уулаах, уолан хороҕор убаҕастаах, ороссуоллаах буордаах, ойон тахсар күннээх, учар далга үктэллээх, ойуулаах отоссуннаах, оһуордаах сибэккилээх, орто мэҥэ дьаарбаҥ дойду маһа бу дойдуга олус уккуйан, дьэгэ дьиэлийэн тахсыах айылгыта суох этэ. Үс хатыҥ ураҕастаах, түһүөл аанньал уолаттар таҥнары дапсылыйан «Кээһиҥ, нохолоор» диэбит, ол таҥнары дапсылыйан кэбиспиттэрэ төттөрү иҥиэттэн түспүтэ үһү. Ол түһэн баттаатар матайбат, үктээтэр өҕүллүбэт, тиҥилэхтээтэр ньиргийбэт, кылааннар кыбырыттыбат, хаһыырдар хамнаабат, үөгүрэтэр өгдөйбөт сэттэ биттэхтээх, нэс үөттүгэн түгэҕин диэки тэһэ тиэлийэн түспүтэ үһү. Билиидэ таастан мэличчи иҥнибэтэх сыып тааһыттан сынтарыйан хаалбатах, алларааҥҥы дойдуга адылҕа тыҥырахтаах, арбыйа аһыылаах, ардах сырайдаах, анньыы тумус 80 ап чаадай бииһин аҕаларын уһун ааттааҕа буолбут, 30 күннүк сиринэн уот оҕурҕан олохтоох, 9 күннүк сиринэн күл көмөр күүдээнэ күрдьүктээх, 7 күннүк сиринэн кыым кыайысхалаах, күкүр хайа саҕа күпсүүр таас күөртээх, кыһар хайа саҕа кыһалаах, кыттас хайа быһаҕаһын саҕа кыһыл соҕой кыстыктаах, кыдама тырдьах саҕа кыайыылаах кытаҕастаах, өҥүрэмэр оҕус саҕа өҥөр өтүйэлээх, маҕан атыыр саҕа баһаам балталаах, көстүбэт уолун күүстээҕэ күөрчүттээх, адьаарай уолун киэнэ атамаана аалыыһыттаах, кыдьык уолун кылаабынайа кырбыыһыттаах, баҕайы уолун киэнин бастыҥа балтаһыттаах, кыкканай уус кыттаҕасчыттаах, кыһыл уот тыыннаах, кытай махсыын уус обургу кыһатын үүтүн бүөлүү үүнэн түспүтэ эбитэ үһү. Сытар ынах хаанын саҕа удьурҕай быллыа буолан үрэр күөрдэ, үүрбэт өлүү буолан хаалан үс күнүстээх түүн үлэлии сатаабыттара үһү. Бай, доҕоор, бу туохтан боһойдонон буомчаланар эбитэй, ханныктан хаайтаран харгыстанара эбитэй, доҕону диэн ыарыы бэс сыбаалын курдук ыдьыр-быдьыр ытыһынан алтан чуораан табаҕайынан чарапчыланан быһа өҥөйөн сыппыта үһү. Ол көрөн баран ийэ-ата эбит оҕолоор, билбэтэх этибэтиэххэ, истибэтэх ситириэс тутун дьиктитэй доҕор. Эргийэн киирэр күннээх эмтэйэ баранар ыйдаах орто улуу дойду үрдүк үтүө маһа уһугуллаан уккуйан түһэрэ тоҕо муҥнааҕай оҕолоор, муодалаан мунчустуур буоллахха буруйдаах муодалаах буолуо нохолоор. Алдьатан ас маныыр буоллахха алҕастаах айдааннаах буолуоҕа. Үтүө дойду өҥөр маһын киэҥ дойду кэрэ маһын айыыһыта адаҕыйар, эйиэхситэ иэнигийэр, дьөһөгөйө төлкөлөөбүт төрүт ийэ мастара буоллаҕа. Чэйиҥ эрэ нохолоор, үс хара бэкир уол үүммүт үтүө дойдутун үрдүгэр өрө үрдэрэн кээһиҥ диэн үөһээ дойду диэки өрө үрдэрэн кээспитэ үһү. Ол тахсан сир үрдүнэн силистэнэн, буорга тиийэр мутуктанан, буйаҥнаах силбиктэнэн, аҕыс салаалаах аар кудук хатыҥ буолан аҥаарыйалаклайан турбут үһү. Ол кэлин өттүгэр, төрүт өттүгэр түөрт өттүнэн хытар ынах ханнын саҕа удьурҕай быллыы үүнэн быллыгыраан кэбиспит. Үүт күүгэнинэн үллэн кэбиспитэ, үс өттүгэр үс үүт чөллөрүүн көлүйэ үөскээбитэ үһү. Ити гынан баран арыы күүгэнинэн аллан кэбиспит, үүт күүгэнинэн үллэн кэбиспит. Онуоха туран алдьархайдаах айдааннаах, анысханнааҕар гырдаах, арҕаа халлаан алын өттүн диэкиттэн ала буркун салгын түстэҕинэ, аҕыс салаалаах ача күөх отун арыы силбиктээн ааһар эбит. Эгэлгэлээх эҕэрдэлээх илин халлаан түгэҕиттэн, итии муора диэккиттэн итии салгын салгыйдаҕына, ичигэс тыал тыалырдаҕына, үс салаалаах үкэр күөх отун үүт силбиктээн ааһар эбит. Итиниэхэ 90-ун туолбут, туруйалаан турбут оҕонньор токур мас торуоскаланан тоҥхойо кырдьан кэлэн туран «Тугун дьиктитэй, доҕоор, оҕо дьон баар буоланнар оонньоһо сылдьан, эдэр кыргыттар баар буоланнар эккэлэһэ сылдьаннар арыыны тоҕон кээспиттэр дуо, доҕоор?» диэн хотон салыы сылдьан 19-таах хаарыгар түһэн туойар мэник тустар иирээки буолан тоҕус сибиэт добуҥҥа ойоҕомсоҕунан баппакка тутуурунан барбыт эһээ үһү диэн тойук добох буолбут. Добун үтүө дойдута эбит. 80-ун туолбут аттаан турбут эмээххин атырдьахтаах маһынан тайанан иһэн «Бай доҕоор, оҕолор оҕонньор оҕолоро оонньоһо сылдьаннар, эдэрдэрэ эккэлэһэ сылдьаннар арыыны тохпуттар, аһы алдьаппыттар» диэн хотон салыы сылдьан 18-таах хаарыгар түһэн туойар мэник дьиэрэҥкэйдиир иирээки буолан аҕыс сибиэт хотуҥҥа эримсэҕинэн баппакка аҕыс сибиэтигэр тиийэн ампаардаммыта үһү диэн аат миҥэ барбыт дойдута үһү. Мантан балдыбайбыт, тосту топпут киһи эбит, итириктээх уулаах имэҥнээх оттоох дойду эбит. Хаҥас өттүн хайыһан көрдөххө халтаҥ ойоҕосторунан хабыдаһан турар халыҥ баайдаах эбит. Уҥа өттүн одуулаан көрдөххө күөннэринэн анньыһан турар күрсэн үөскээбит күтүр баайдаах эбит. Арҕаа өттүн анааран көрдөххө аҕыс күннүк сиртэн садарахтанан көстөр аргыардаах аартыктаах эбит. Илин өттүн көрдөххө, өрүкүйэн көстөр үүт мөллүр суолламмыт, соҕуруу өттүн көрдөххө, сордоҥ балык сулкуордьурун курдук суоллаах, хоту үөттүн көрдөххө, солуон кыыл сургунаҕын үүтүн курдук суо хаан аартыктанан олорор эбит. Ити гынан баран маннык бэйэлээх киһи таҥнар таҥаһа, туттар сэбэ туох эбитий оҕолоор? Күөтү кытта күссэр, хаты кытта хассар халыҥ куйах таҥаһын хатыһан көрдөххө, ырдыыга киириэ суох кураҥнаах, ыарахан тимир ыстааннаах эбит. Эрийии тимир этэрбэстээх, сонуок тимир сонноох, бэрт тимир бэргэһэлээх, үтүө тимир үтүлүктээх, кулаат тимир курдаах. Ити кэлин өттүттэн туттар сэбэ диэн 30 болгуо чулуутунан уһаарыллан оҥоһуллубут, 30 уус уһааран таһаарбыт дэгилэ дугуо тыҥырахтаах, дэгэппилээн чэчиэллээн чэчийбит, тахтыа таас табаҕайдаах, таһыйан таптайан оҥорбут, кыырык төбөлөөх кыҥастыгас быһыылаах, кылар харахтаах кыдьык уһун кылаабынайа кыһыйан кырбыытаан кырыылаабыт, аҥардас харахтаах апчаадай бииһин атамаан ууһун ааттааҕа алдьархайга ааллаах буоллун диэн аалын аргыйан оҥорбут, төрүөтүнэн төбөлөммүт, оһолунан уһуктаммыт, илбиһинэн иҥэччилэммит, тоҕус ойуун домнообут, этэр тыллаах эҥсибит, үс өлүү уолун сүрэҕин хааныгар төннөрүллүбүт, аҕыс ааттаах абааһы кыыһын көхсүн хааныгар хатарыллыбыт, таҥнары тутта хаталан өҕүрүө саҕа хаан таммахтар диэн, өрө тутан көрдөххө өтөр көтөр саҕа өһөхтөөх хаан диэн өксүөннээр диэннэр, үс өлүү ойууна үһүйэн биэрбит, үс бойгурдаах сэттэ сиринэн кэрдиилээх, тоҕус сиринэн дьураалаах, оботтоох уһун куйаар батастаах эбит. Ити кэлин өттүнэн кимэн имээн дойду киилэ кииллээх, томоон имээн дойду туоһа туостаах, хааман имээн дойду хатыҥа хаптаргылаах, хонон оҕус муоһа курахтаах, улуу кыыл ийэлин иҥиирэ эпсиэйдээх, Кытыт сылгы кыла кыбытыылаах, хатыыс балык хабаҕа силимнээх, туут балык кутаа куустарыылаах, ньүөрбэ балык тириитэ бүрүөлээх, ньиэрпэ кыыл иэнигэр иҥиирэ киристээх, кулааһай кыыл кулгааҕын сыата уҥуохтаах, чээкэй кыыл чэчэгийэн сыата ньиккиэһиннээх, сыалаах мас сымалата хатайдаах, улуу өрүс тоҕотунан быстыбытынан саҕа ньирилии муос саалаах эбит. Тоҕус болгуо чулуутуттан тоҕус туйгун уус уһаарбыт, дуом тиийбит уон тарбахтаах, удьунааһы ойуулаабыт, биэс тарбахтаах бэргэн ууһа битиилээбит, хахай хааныгар хатарыллыбыт, өксөлү үөһүгэр төннөрүллүбүт, үс удаҕан угуйбут ала тойон кыыл, алын хотойо түүлээх суор кыыл, үрүт эрбиэтэ түүлээх ньүөрбэ балык, иэнин иҥиирэ иҥэччэлээх чэкэй кыыл муоһун чээрэтэ умнастаах, алдьархайга ананан оҥоһуллубут соргулаахтык сойуолатар, дугуй тыынын толунар, хара тыынын харыһынар, алталаах атыыр сылгы баһын саҕа, алтаннаах аба дьиэрэҥкэй охтоох эбит, сүрдээх сүлүһүннээх сүүс буут кураҥнаах, чомпо сүлүгэр тутуурдаах ити гынан баран этэр эбит. Аллараа дойдуттан аргыйар, аргый аргыйар эбит буоллаҕына, сабарайтаа суллуҥнаахпын, саба үктээн кээһиэм этэ, Үөһээ дойдуттан үргүөр-үргүйэр буоллаҕына, түүлээх үтүлүкпүнэн бүөлүү анньан кээһиэм этэ. Мин обургу хааным хойдон, хараҕым уоттанан, хардыым кэҥээн, садаҕа быһан, саламайаан турдахпына, дьиккиэр тиллэхтэммиттэрэ, адьарай атахтаммыттара, босхоҥ боргуйдаммыттара, сытыкан сырайдаммыттара, уоттаах харахпын утаран сытыы сымарҕан тыыммын сынтаран туох бэйэлээх утарылаан кэлэр үһү дуо кэлбитин да иһин түөһүм күүһүнэн төннөрүөм эрбэҕим эрчиминэн эҕиннэриэм этэ диэн олорбута үһү ытык этэ сиппит ырдьаа дьаама туолбут хойуутугар бөппүт убаҕаһыгар чачайбыт кэҕэ саҕа кэргэнэ да суох буоллар кэлтэйдии киэбирэн олорбут чопчу саҕа доҕору да суох буоллар тоҕомсуйан олорбут Билигинэн баран тэһийиминэ тиргиллибит, тулуйбакка тургуллаабыт, саҥардыыттан бэттэх сүгүн утуйбат буолбут, үөгүлүүрэ үксээбит, хаһыытыыра хара баһаам буолбут. Сир хотуну сиидэлии тэптэрэн көрбүт киһи диэбит, үөһээ дойдуга добун халлаан үрдүгэр тоҕус биистэрин ууһугар тордукулаах уу курдук ньоймоҥнотон көрүмүнэ диэн дуудайдаммыт. Алларааҥы дойдуга ат бииһин аймаҕын киирэн атыйахтааҕы курдук айматалаан тахсыбыт киһи диэбит. Үүрэн кээспит үрүҥ сүдэрик сүөһэбиттэн ыйаанар ырыган тардыстар далаһа миинньэр мэҥэ тарбахпынан талан, сөмүйэбинэн сүүмэрдээн аналлаах ат сылгыны булан ылларбын диэн аҕыс иилээх-саҕалаах, айгырастаах сэликтээх, аһыныылаах ахтылҕаннаах, ахталыйан үөскээбит аан ийэ дойдуттун диэки аа-дьуо атыыр оҕус курдук алтахтыы турбута. Ириэнэх буору иэччэҕэр диэри илдьи нуоралаан көрдө, тобугун хараҕар диэри тоҥ буору тобулута түһэн көрдө. Сиидинэйдии сибиэннээх, бухатыырдыы моһуоннаах киһи буоллаҕым доҕонук диэн сыһыыга сылдьар сыалай сиэстээҕи уһун ундаар сиһигэр уҥа харытын уураттаан көрбүтэ отой уйбатахтар үһү. Хонууга үүрбүт хоноҕор муостааҕын хордьотун бэрдин уйаарай диэн хаҥас харытын ууран көрөттөөбүтэ хаптайа түһэн бара турдаллар. Мантан харыс ханньаарбыта, илии эхтибитэ, сүөм төҥнө санаата. Күөх от күрүөлэригэр хардан от хаһаалара диэтэ. Дьиктэ хаан дьиэтигэр ой хаан ордуутугар ыарахан ыыспатыгар ынырык хаанынан көтөҕөн, ыт киэбин ыҥыран тахсан түөрт бастаах атахтаах, талааннаах сырайдаах, баһырҕастаах дьүһүннээх хара балгыр хара баһаам барыйан тиийэн кэллэ. Түүн хотун түҥнэстэн түһэн барда, им хотун иҥиэстэн барда, хотун дьахтар күнүһүн курдук кубарыйа сүтэн барда. Онуоха туран тохсунньулаан төрөөбүт тараҕай сылгытын дьогдойор саалын тус иидигэр чохчолоото, ахсынньылаан төрөөбүт араҕас сылгытын хантайар хаһатын хаччы кэбиһэн олордо. Хараҥаҕа аһыыр хаас курдук хааланан кэбистэ, улар кыыл курдук олойон олорунан кэбистэ. Ол гынан баран кэтэҕирииҥҥэ киэҥ нэлэмэн оронугар үөһүгэр үлүллэн кииһин тириитигэр кистэнэн сылбаран маҥан сылгы тириитэ сыттыгар сыта тэриннэ. Элэмэс сылгы тыһа этэрбэһин эһэн кэбистэ, сур тириитэ сонун сулбу биэрдэ, ынах тириитэ ыстаанын ылан кэбистэ, умса охтон утуйан барда. Муннун тыаһа муустаах үрэх болоһолоон сүүрдэрин курдук буолан барда. Таҥыытын тыаһа таастаах үрэх тарылыы сүүрдэрин курдук тардьыгынаан утуйар унньалаах эбит. Көхсүн тыаһа көҥкүстээх үрэх күрүлүү сүүрдэрин курдук күрдьүгүнүү утуйда. Тоҕус арсын туоралаах, 30 арсын уһуннаах, тоҕус сиринэн туорайдаах, аҕыс атахтаах ааттаах тиит алын өттө адарайдаах эбит. Онтугар холоон туруор анньан көрдөххө, тоҕус арсын тахсар киһитэ эбит. Ити кэнниттэн тэҥнээх күн тэмтэйэ ойуута, холоонноох күн хончойо ойон тахсыыта, сулбу ойон туран, алын таҥаһын хаайа тутан таҥынна, үрүҥ таҥаһын үмүрү тутан таҥынна. Хара ийэ түүнүм хара дьайа сыстыбыта буолуо диэн хаҥ далай уутунан хастыы-хастыы анньынна. Күөх ийэм түүнүм дьайыҥа сыстыбыта буолуо диэн күөх далай уутунан көҥү анньынна. Күтүр таҥаһынан көҥү сотон кэбистэ, анаммыт аһын аһаата, ити гынан баран санаата оонньообут тиһэҕэ эһэ тириитин тиэрэ таппыт курдук дьэбиннээх иэдэстэннэ, торҕон бөҕө ньуурун курдук туруору туппутун курдук толлугастаах ньуурдаммыт, күүстээҕи кытта көрсөр, бухатыыры кытта булсуһар, ааттааҕы кытта анньыһар анабыллаах таҥаһын ылан, кустук курдук куоһанна, сир курдук симэннэ, ох курдук оҥоһунна, уолан киһи уоһун хаана уҥуохтаах, кыыс дьахтар имин хаана кырааскалаах, алта кырыылаах, аҕыс куоһахтаах, аалыылаах уһун дьулуо үҥүүтүн хабан ылла. Хаҥас илиитигэр тутта, уҥа илиитигэр 30 болгуой чулуутунан уһаарыллыбыт, уһуллан оҥоһуллубут, олуурдаахха туттуллар уһун куйаар батаһын таҥнары тайахтанна, аҕа сиилээх-саҕалаах, айгырастаах силиктээх, ахтылыйан үөскээбит аан ийэ дойдутун аллар арыытын диэки аадьы алтахтаан барда. Уоҕурбут киһи быһыытынан, онно-манна уурааттаат, кыыһырбыт киһи быһыытынан кытаанах сиринэн үктэтэлээн барда. Аан ийэ дойдутун аҕам маһыгар, ийэ баҕах дойдутун ийэ киинин маһыгар киирэн, илин өттүнэн эргиччи хааман баран, эҥиэлээн көрөн турбута. Дьиэ аанын саҕа дьэллэм хаан хабадьалаах эбит. Ол дьабатын диэки супту көрөн туран, өрөөбүт уоһун өһүллэ, хоммут уоһун хоҥнордо, хоһоон алгыс хоһуйда, тойук туойан тыл этэн бардаҕа ити. Тоҕус иилээх-саҕалаах, нохтолуйан үөскээбит, торолуйан тахсыбыт толох үтүө дойдум иччитэ, туойар тойукпун тоҕус үөдэҥҥэр толору соодоҥноон тур, этэр тылбын икки дьэптэ таас кулгааххар дьэптэ сэҥиэрэн олор эрэ, аҕыс иилээх-саҕалаах, айгыр-силик ахталыйан үөскээбит Аан ийэ дойдум иччитэ Аан Дархан хотун эбэм ытык этим ситтэ, ырҕа даалым туолла, толук уҥнаатыҥ, толору быччыҥнаатыҥ, толонноох ньурдаатыҥ, дьоһун туйгун сураахтаатыҥ, көрдөһөр тылбын көрөн тур, этэр тылбын эттээх хааҥҥар иҥэрэн олор, ыҥыыр сыттык ыарыланна, титирик орон ньиргиэрдэннэ, атарай орон аргыарданна, сон сабыы сойуҥу буолла, атын арыыга туспа дуура сиэбэккэ, үрдүк атахтаахтарынан, үтүө төрүттээхтэринэн, үчүгэй дьахтардааҕынан, өлөссүүлээх үөдэннээҕинэн өҥүйэлээн баран күнүм буолла. Урааҥхай буолар ончобун утумнаан, киһи буолар кэммин кэмнээ, саха буолар ньамнаабын саҕалаа орто дойду хотуҥҥа. Уйалаах оҕо иитиллэрин, күрүөлээх сүөһү үөскүүрүн, күрүөх дьон тэнийэрин курдук түҥнэстибэт. Төлкөбүн төлкөлөө, тыйыс дьылҕабын дьылҕалаа, өлбөт үтүө сүбэбин сүбэлээ, Ол туохтан диэтэххинэ, бу дойду буора уйбат бухатыыра буолбуппун, сирэ уйбат сиилинийэ эбиппин. Сыһыыга сыыспай сиэллээҕим, уҥа харыбын уйбат эбит, хонууга хороҕор муостааҕым хаҥас харыбын уйбат эбит. Онон хааттаран харгыстанным, ыйанар ырыгаммын, тардыстар далаһабын Көлүнэр көлгөммүн аҕыс кулугуулаах, айдааннаах, аартык хотуҥҥа аргыс гынан барар аналлаах аппын, ыйан-кэрдэн биэриэххэр төһөлөөх буолай күн эбэкээ, үүннээх ыҥыырдаах үтүө тылбын өһөрүмэ, истэ сэрбэҥнээ, көрө чөрбөҥнөө, Кэскиллээх, кибирдээх, кэтит тылбын кээһимэ, сүүс сүһүөххэ сүгүрүйдүм, хоолдьуккар хоҥкуйдум, көмүс уйан көй кииним, Күбэй хотун эбэм көрөн баран чыпчылыйыам иннинэ, этэн баран эҕирийиэм иннинэ, этэ тардан биэриэххэр төһө хайдах буолуой эбэкээ диэтэҕэ. Сүүс сүһүөххэр сүгүрүйдүм, хоолдьуккар хоҥкуйдум, көмүс уйам көй кииним, Күбэй хотун эбэм, көрөн баран чыпчылыйыам иннинэ, этэн баран эҕирийиэм иннинэ, этэ тардан биэриэххэр төһө хайдах буолуой, эбэкээ диэтэҕэ.